Aracımız 1990 model Fiat Uno 60S. Müşterimiz Bursa Minareli Çavuş'tan geldi. Müşterimizin başlıca istek ve şikayetleri seyir halinde aşırı ses geliyor. Performans düşük, kompresyon testi istemiş. Genel kontrol. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. Aracın işlemlerine başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumlara karşı aracı koruma altına aldık. Şimdi aracı müşterimiz dün getirdi. Hiçbir yerde bakmamışlar. Bunu 60 diye kimse yapmamış. Abi dedi, bir ilgilen dedi. İnşallah elimizden geleni yapacağız. 60S'ler biraz sıkıntılı arkadaşlar. 70 olsa eyvallah ama 60'lar İtalyan olduğu için sıkıntılı. Parçası da sıkıntılı. Şimdi araç çalışarak geldi. Arabayı karşıya bıraktık ama sadece bir akşam kaldı otoparkta. Yoğun da bir yağmur var. Dükkan almak için, daha doğrusu test sürüşü yapmak için çalıştırmaya kalkıştık. Çalışmadı. Biz de iterek dükkana getirdik. Şimdi öncelikle araç niye çalışmıyor? Bunu kontrol edeceğiz. Ondan sonra araçta bir uğultu sesi, motorda aşırı bir, sanki arabanın içinde de bir tane motor çalışıyormuş gibi ses var dedi müşterimiz. Şanzımanla ilgili olduğunu biraz konuştuk ama tabii net teşhisi biz kendimiz yapacağız. Şimdi önce niye çalışmıyor? Buna bakacağız. Başlayalım. Evet, çalıştı. Yok. Marş. Marş kitlemiş herhalde. Çünkü hiç tepkimi yok. Bak. Bakın tam orada marşın üstünde motor var. Böyle durumlarda araba şimdi kontağı açtınız, tık ses yok. Marşa bu şekilde bir cisimle, sert bir cisimle tık tık vurmanız lazım. Motor kilitlediyse kendine gelmesi için geçici olarak açıyor. Ustamız alt taraftan kontrollerini gerçekleştirdi. Marş dinamosunda problem var, hiç çalışmıyor dedi. Şimdi çıkaracağız, elektrikçiye göndereceğiz. Elektrikçi orada baksın. Sonra geldikten sonra takıp tekrar deneyeceğiz. Duruma göre başka bir sıkıntı da çıkabilir. Marş motorunu görmemiz gerekiyor. Ya problem ondan mı kaynaklı? Sol teker bilyası sıkıntılı. Bakın, sesi duyuyor musunuz? Marş motorunu çıkartıyoruz ve çıktı. Şimdi elektrikçiye gönderiyoruz. Marş motoru revizyondan geldi. İçeride bulunan lehimleri atmış. Bunların tamiratı gerçekleştirildi. Şimdi marş motorunu temizleyeceğiz. Marş motorunun montajı gerçekleştirildi. Normalde sökerken 2 adet sabitleme cıvatası vardı. Biz olması gereken 3 adet olan bir adet cıvatayı gördüğünüz gibi biz taktık. Takviyeyi bağladık. Şimdi bir deneyeceğiz bakalım nasıl çalışması. Aracımıza marş yapıyoruz. Son sesi bu şekilde. Sol ön tekerlek bilyası da değişecekti. Sesi duyuyorsunuz. Göstermiştik zaten. Aracı kaldırdık. Bu arada solak somunu sıkılmamış, gevşek. O yüzden bilye Ustamız yeni fark etti. O yüzden bilye bozulmuş. En ufacık bir dikkatsizlik bilyeye mal olmuş. Sol tekerleğin bijonlarını söküyoruz. Bijonun biri yalama. Bu da yalama. 2 tane yalama. Bakalım diğerleri nasıl? Bu da yalama. 3 tane yalama. Kartonu bıraktığını bir bazen. Hepsi yalama. Bakalım şöyle bir. Bak dişlere bak abi. Bakar mısın? Ya bu sağlam ya. Bir tane sağlam sadece. Diğerlerinden daha iyi en azından. Sol tekerlek çıktı. Gevşek kalan aksomunu. Kaliper çıkar. Eski balataları çıkartıyoruz. Bakalım bir.
Balatalarda sorun yok ama diskte problem var. Soracağız müşterimize. Duruma göre değişecek. Fren balatası biterse ne olur? Fren balatanız bittiğinde geriye sadece balatanın perçinlenmiş olduğu metal yüzey kalır. Yaptığınız her frenlemede metal yüzey disk üzerinde sürtünmeye başlar. Bu sürtünme diske büyük zarar verir ve diski kullanılamaz hale getirir. Sol fren kaliperini çıkartıyoruz. Sol diski çıkardık. Emre abi diskin değişmesi gerekiyor. Disk, balata. Takım. Sol rot başını çıkartıyoruz. Taşıyıcıdan ayrıldı. Bu şekilde çektirerek çıkartıyoruz. Sol salıncağı ayırdık. Bilyemiz Kore ile beraber geldiği için taşıyıcıyı Kore'den ayırıyoruz. Şimdi Halis Usta taşıyıcı Kore'den ayırmaya çalışıyor. Tekerlek bilyasını çıkardık. Bak şimdi normalde buradan sıkı geçmesi lazım. Görüyor musun bak? Evet. Komple bozmuş. Şimdi şurada bir yağ kaçağı var gördüğünüz gibi. Bunun sebebi buraya cırt kelepçe atılmış. Bunun normalde bunun gibi çelik kelepçe atılması lazım. Bakın buraya da atmışlar. Burada yine bir şey olmamış da bu noktada şanzımanın yağının en çok çalıştığı bölge burası olduğu için bu çelik kelepçeye dönüştürülecek. Ayrıca şu üstte hemen distribütör var. Bak şu an elimdeki yağı görüyor musun? Orada da bir yağlanma var. Distribütör o-ringinden kaçırıyor büyük ihtimal. Başka gördüğümüz ne var? Şu an bu gözüküyor. Şanzımanla bir şey yok. İşte söktükçe bir yerler çıkıyor zaten. Tek tek bakacağız. Müşterimiz ne gerekiyorsa yapın dedi. Şanzımandan kurtarırsak zaten çok mutlu olur. Tahminim şu ki sol teker bilyasından kaynaklı. Aşırı sesin sebebi. Aks kafasını kontrol ediyor şu anda Ercan Usta. Ufu çağırın. Şunun aksını çıkartın. Aks kafa da yani bak boşluğu görüyor musun? Evet bak. Bak şu boşluk. Ya yok. Ama oranın aks kafa değişecek. Sağda bir şey yok. Ufu çağır. Sol aksın kafası değişecek. Bak. Oo bayağı boşluk var lan bunda. Mesela şunları kes de. Şunu geri çekelim. Belki burada çıkar. Bayağı bir boşluk var. Dağıtmak üzere neredeyse. Böyle ileriye tak tak vura vura. Bayağı Abi. bir boşluk var yani. Evet. Tamam. Bir ustaya müsaade et. Sekmanından ayırıyoruz. Aks kafasını çıkardık. Zaten hep yanmış artık içindeki gres. Aks kafası değişecek ve şanzıman yağını boşaltacağız. Şanzıman yağı da muhtemelen azdır çünkü kaçırmış. Kaçırdığı için boşaltmak gerekiyor. Yani bir bakacağız. Eksikse tamamlayacağız. Kötüyse de değiştireceğiz. Şimdi şanzıman yağı çıkıyor. Şanzıman yağını boşaltıyoruz. Yağ boşalmaya başladı. Nasıl? Yağ değişecek. Çok kötü değil ama değişim vakti gelmiş. Kahverengi tona dönmüş artık. Değişecek. Yeni sol aks kafası. Yeni aks kafasını temin ettik. İçerisine aks gresini sürüyoruz. Bunu güzelce sürmeniz lazım, yedirmeniz lazım. Böyle buradan soktuğunuzda içeride yanlardan, bilyalardan fışkırması lazım. Yoksa bozulur. Sağ tekerleği çekiyoruz. Burada şarjda bir akü vardı. Çıkardık. Eski sol aks körü. Balata kızağı çıktı. Aks kafasını takmadan önce aks milini temizliyoruz. Şarjlıyla telliyoruz. Fren kaliperi çıktı. Sağ diski söküyoruz. Disk çıktı. Aa aşınmış bu da. O şişmiş neredeyse. Ha bura şişmiş, bura ince. Böyle. Sol tarafa geçtik tekrardan. Daha önce plastik kelepçeyle sıkmışlardı. Şu an çelik kelepçeyi takıyoruz. Yani olması gereken kelepçeyi.
Yeni diski takacağız. Eskisi zaten göstermiştik. Yeni sağ diski oturttuk. Yeni sol aks körüğünü oturttuk. Kafayı da takıyoruz. Kafa da değişmişti bildiğiniz gibi. Fren kaliperini tekrardan takıyoruz. Taktık. Yeni balataları taktık. Yeni tekerlek bilyasını oturtuyoruz. Sağ ön tekerleği takıyoruz. Kasım Pazartesi gününden herkese merhaba arkadaşlar. İşletmemize geldik. Araçlarımıza başlıyoruz. Taşıyıcıya bilye montajını gerçekleştirdik. Bakın taşıyıcının şuradaki bu somununu da değiştirdik. 40 alyanlık bir somuna sahip. Porya değişiyor. Yeni porya. Taşıyıcı ve porya birbirine bağlanıyor. Pres yardımıyla. Presteki işlemimiz tamamlandı. Poryayı taşıyıcıya taktık. Daha sonra salıncak bağlantısı, amortisör bağlantısı, aks bağlantısı yapıldı ve şu an aks somunu sıkılıyor. 12'lik sabitleme civataları sıkıldı. Aks somununu da sıktık. Kontrolü yapıldı. Rahatça dönüyor. Yeni balataları takmadan önce balata yuvasını temizliyoruz. Yeni balataları taktık. Fren kaliperini de taktık. Pimlerini hepsini ayarladık. Şimdi alt kızağı da takıp bu şekilde kaliperi sabitliyoruz, sıkıştırıyoruz. Sol teker montajı yapıldı. Kaç tane bijon değişti? 4'ü mü? 4 tane. 4 bijon yeni arkadaşlar. 0. Jant kapağını taktık. Şimdi cırt kelepçeyle kapak çıkmaması için kapağı janta sabitliyoruz. Şanzıman yağı dolduracağız. Şanzıman yağ turuna yeni yağ dolduruyoruz. Şanzıman yağı dolduruldu. Tam olarak dolum noktası burası. Boşaltım noktası burası. Söylemiştik. Yeni şanzıman yağı. Aracın son dakikaları. Araçta hiçbir antivirüs kullanılmamış daha önce. Biz de 1 litre mavi antivirüs koyacağız. Komple antivirüs koyarsak çürük olan yerleri açar, patlatır. Kontrollerimizi sağladığımızda bakın distribütörden geliyor demiştim ya, bu noktadan hemen külbütör kapak contasından kaçırıyor. Böyle salıyor. Külbütör kapak contası değişecek. Hava filtre kazan bağlantılarını söküyoruz. Kazanı çıkartacağız. Şu benzin hortumu bakın çatlak. Görüyor musunuz? Bu da değişecek. Başka bir şey varsa kazanı çıkartınca göreceğiz. Hava filtre kazanını yerinden ayırdık. Şimdi külbütör kapak onluk sabitleme civatalarını söküyoruz. Bu arada trigger kapağı yok ne yazık ki, açık, tehlikeli. Buradan bir parça alsa araç sibap yamultur. Kapağını temin etmesi lazım müşterinin. Trigger kayışı iyi gözüküyor. Yeni işlem yapılmış. V kayışı da yeni. Bahsetmiş olduğum hortum. Devamı bu şekilde. Bakınız. Kapağı yerinden ayırdık ve kaçak yapan bölge bariz belli. Şuradan parlaklık var. Buradan hiç kaçak. Buradan. Bakın kaçak olmayan bölge bu şekilde kuru oluyor. Tertemiz. Tertemiz, evet. Şimdi güzelce temizleyeceğiz ve yeni contanın montajını yapacağız. Ustamız sökmüşken distribütörü de sökeyim, garanti olsun dedi. Distribütörü de sökeceğiz ve contasını tazeleyeceğiz. Onluk sabitleme cıvataları mevcut. Bunları yerinden ayırıyoruz. Distribütörü çıkarttık. Bakın bu noktada da zaten belli. Buradan da kaçak yapmış. İyi ki sökmüşüz. Bunun O-ring değil. O-ring artık 0 olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Yüzeyle 0'a 0 olmuş. O-ring değişecek. Maçta şey değil mi? Yeni conta takılıyor. Şimdi montajını yapacağız. Takmadan önce yağladık rahatça girsin diye. Külbütör kapak yüzeyini temizliyoruz. Contayı takmadan önce, daha doğrusu külbütör kapağın oturacağı yüzeyi temizliyoruz. Şimdi külbütör kapağı temizleniyor. Yeni külbütör kapak contasını temin ettik. Külbütör kapak yüzeyini oturttuk. Bölgeyi güzelce temizledik. Şimdi kapağı oturtacağız. Eski benzin hortumunu söktük. Yenisinin ölçüsünü aldık. Şimdi tekrar yenisini takacağız. Eski kelepçeleri değiştiriyoruz. Bakın bu noktadan diş atmış. Yani tam olarak sıkmıyor. Yeni kelepçeler bu şekilde
çelik, gösterebilir miyiz? Bu şekilde yarıklı da değil. Yarıklı olunca plastik o aralardan çıkıyor ve çabucak deliniyor. Yeni benzin hortumu takıldı. Şimdi araca kompresyon testi yapacağız. Bu test için buji kabloları, devamında bujinin her birinin sökülmesi lazım. Sökülmüşken de bujileri de kontrol edeceğiz. Kompresyon testi motorun performansını ölçüyor arkadaşlar. Kompresyon bir gözde zayıf olursa büyük ihtimal conta yanıktır, sübap yakmıştır araba. Kompresyon kaçırıyordur yani. Bujiler sökülüyor. Buji nedir? Ne işe yarar? Buji içten yanmalı motorlarda ateşlemeyi sağlar. Evet, ilk buji şimdi çıkacak. ...16 buji lokmasıyla söktük. Oo, bujilere bak. Bujiler mahvolmuş. Bakın arkadaşlar, hep yanmış. Ve ucunu görüyor musunuz? Bakın oksit yapmış. Müşterimiz zaten performans kaybı var diyordu. Bu bujilerle sağlıklı bir performans alamaz zaten. Bujiler de değiştirilecek. Kompresyon test saatini bağladık. Araçtaki ateşlemeyi çıkartacağız. Buji kabloları sökülüyor. Şimdi birinci gözün kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Bakalım kaç bar çıkacak. Tamam. Birinci göz gayet güzel. 220'lere doğru çıkıyordu. Biraz daha durdursaydık. Güzel. Diğer göze ulaşmak için hemen buradaki bağlantı ayağı yerinden ayrılıyor. Gaz teli bağlanıyor arkadaşlar. Ne çek abi, elektrik var. Kontağı aç bir daha. Kapat aç. Dur. Kapat aç. Hop. Duyduğunuz gibi gaz aşırı geliyor arkadaşlar. Bu kadar gaz gelmesi aracı boğar. Performans kaybı da yapar zaten. Güzel bir gaz ayarı yapacağız. Araç fişek gibi olacak. Bujiler de değişince. Nasıl? Piston yüzünde. Pistonlar çok kirliydi ustamız. Kurum toplamış. Pistonlara bakın arkadaşlar, şu anda pistonları görüyorsunuz. Bayağı kirli. Araçta inceden yağ yakma da var. Evet, sıra ikinci gözde. Tamam. Bak gözüküyor mu? Düşük. 25'te. Burada hiç kompresör yok. Aynen. İkinci gözde kompresör yok. Araca kapak açılması lazım. Kapak açılınca da motor rektifiyeye kadar döner bu iş. Şimdi 3 ile 4'e bakacağız. Şimdi sıra 3'te. Bakın gördüğünüz gibi Tamam. gayet iyi. 220. İyi, güzel. Sıra 4'te. Tamam. Tamam. 4'te 200'e kadar geldi. Yani ikinci gözün sübabı yanık. Müşterimize en son aracın işlemleri bitince söyleyeceğiz. Bütün bujiler söküldü. Bujiye baksana ya. Müşterimize görüştük. Kendisi silindir kapak açılmasını istemedi. Yeni bujilerin montajını yapıyoruz. Şöyle yeni bujiler. Tekrar hava filtre kazanının montajını yapıyoruz. Kazan montajı tamamlandı. Bu taraftan hava aldığı için koli bantıyla kapattık. Kazanın değişmesi gerekiyor. Çünkü hava alıyor. Hava alınca da gaz havayı sevmez. Benzinde bir problem olmaz ama LPG'de hava geldiği zaman aracın performansı düşer. Yakıt ayarı tam olarak olmaz. Şimdi aracı bir marş yapacağız. Ne yazık ki zayıf. Takviye gerekiyor. Tamam. Takviyeyi bağladık. Aracın çalışması şu an kendine geldi biraz, fakat bir silindir çalışmadığı için araç tekliyor arkadaşlar. Müşterimizin bilgisi var. Şu an pek fazla bir şey yapamayacağız. Araçta yağ eksik olan motor yağını tamamlıyoruz. Aracın şimdilik işlemleri bitti. Bir test sürüşü yapacağız. Bakalım başka bir problem var mı, uğultu var mı kontrolünü sağlayacağız. Test sürüşüne çıkmak üzere işletmemizden ayrılıyoruz. Test sürüşü başladı. Ufak var.
gündür çalışmasına rağmen yine güzel gidiyor yani. Aşırı tepede kalıyor. Evet, çukurlu yola geldik. Flaşı açamıyorum çünkü camdan bize yansıyor. Bakalım alt takımda ses var mı? Evet. Alt takımla ilgili bir problem yok. Gayet güzel. Aksilere bakacağız mı? Gir bak, çeviririz. Şimdi pazar alanına gireceğiz. Aks kontrolü yapılacak. Tam sol yaptık. U yapıyoruz. Yuvarlak çiziyoruz. Bir şey yok. Devrilecek. Tam sağ. Burada bir taş var ha. Biliyorum. Hemen sağda. Pazarcılar taşları direğe vurmayak da. Tamam. Akslarda da bir problem yok. Şimdi işletmeye geçiyoruz. Aracın bizdeki işlemleri bitti. Müşterimize aracını teslim edeceğiz. Bizleri tercih ettiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.